Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster sampun medalang surat edaran nomor 8 tahun 2025 sane ngunggahang indik tata tertib pamedek tur ngunjung Pura Agung Besakih salami karya Ida Betara Turun Kabeh IBTK. Surat edaran inucap wantah matujon ngraksa karesikan, kaluihan miwah kasucian Pura Agung Besakih. Inggihan daging SE inucap silih tunggilnyane matutang makta kantong sampah sane nenten malakar plastik, nenten kadadosang makta produk plastik, saha nenten nadosang ngutang luung awak. Tios punika, SE inucap taler nyobiahang indik rekayasa lalu lintas ring sajeroning antarnyane pamargi karya Ida Betara Turun Kabeh. Akademisi I Putu Tuni Saka Bawalandra nyanggra becik surat edaran nomor 8 tahun 2025 punika. Gubernur Wayan Koster sampun ngunggahang uger-uger tinas pisan indik tata tertib pamedek saha pangunjung. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang mangdane para pamedek wiadin pangunjung sane jagi tangkil ka Pura Besakih sida anutin becik daging surat edaran inucap. Tentu beliau sebagai gubernur dengan surat edarannya itu ingin memastikan kalau prosesi upacara yang akan dimulai tanggal 12 April mendatang, hari Sabtu ini, bisa berjalan dengan sebaik-baiknya. Berjalan dengan tertib, berjalan dengan, apa, penuh kebahagiaan. Jadi pemedek bisa tangkil dengan nyaman, sehingga apa tetujon pemedek ngaturang bakti di Pura Besakih itu bisa tercapai. Jadi dalam surat edaran itu Bapak Gubernur sudah secara detail mengatur, ya, antara lain bagi umat yang ada di kabupaten dan kota itu diatur waktunya, ya. Tentu harapan saya agar surat edaran Bapak Gubernur ini bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Lianan punika, surat edaran puniki kakantenang becik ring sajeroning ngicenin pawarah-warah majeng kramane mangdane sareng-sareng ngemit karesikan Pura Agung Besakih. Punika taler majeng wisatawan sane rauh ka Pura Besakih mangdane nenten ngranjing ka genah pangubaktian. Andika, Bali TV.